king ilug ning Jordan, Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ing kaduang misteryos, ing pangayaliwa na kang Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at keng oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios at panagkat king pamagbalik lub. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangaliwa na kang Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalmang misteryos, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, makapanaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ika ing ausan ning anak nang Eva, ika ing pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran ing mebang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan da at lain ing akaptan ning pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalub mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. O, pakibie mu ya kang Cora, pota atin yang basa. Milako ne na naman ini. Itang maluto. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Diabetic Club king karelang 19 years anniversary. Kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alexis Bianca Nucup, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king aldo nang kebaitan Elaine Cortez. Anti mu rin, iyabe taya pu karing panalangin tamu ing aldo nang kebaitan ning kekatamung kaluguran a kura paroko, i Reberendo Padre Aymar D. Ocampo, para pu king kayang ika-52 aldo kebaitan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Joy and Prince Waive, para king 9 days nang Rustico Angeles, para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Edwin, Noli Senior, Blanca, Genoveva, Valentina, Carmen, Nikki, Boy, Albert, Rebecca, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, at anyawaran ku kekayu ing abayan yu ku king kapasalamatan king mayupayang Dios, ing pagmulan na ning sablang bie. Ban aku naman, pasalamat ku king regalu na ning bie. At iti sanang ibie ini, ibie ke para kekayu at para kaya. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, aluguran da ka sana karing sablang bage at babo ring sablang bage, at dasnan mi naman sana ing tulang sidya mu para kekami a maygit king sabla ming panenayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Potang ipakit ku na karing bansa ing kabanalan na ning marangal kung lagyu, ing lagyu a kekayung leku dangalan libutad da, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Aku ing Ginung Dios, ing migsalita. Gamitan da kayu ban ipakit karing bansa king aku banal ku. Kuanan da kayu karing balang labuad at bansa, at ibalik da kayu king sarili yung labuad. Pisikan da kayu king danum a malinis, at gawan da kayung malinis king dinat da ring kekayung idolo, at king aliwang bage minie dinat kekayu. Dinan da kayung metung a bayung pusu at metung a bayung pamisip. Ilako ku kekayu ing masias yung pusung batu, at dinan da kayung pusung mapamintu. Ibie ke kekayu ing kanakung Espiritu, at pagsikapan kung tukyan yu la ring kautusan ku, at pamintuan yu la ring sablang kautusan ku a binie ku kekayu. Kanita manuknangan kayu king labuad a binie ku karing pipumpunan yu. Ikayu ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Itugtug ke kekayu ing danum a malinis, atwasan ing sabla yung kasalanan. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, atwasan ing sabla yung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku, ibayu meng pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, atwasan ing sabla yung kasalanan. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Karing makasalanan matula keng ituru ing kekang kautusan, at keka magbalik langan. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, atwasan ing sabla yung kasalanan. E mu la buri ring sakripisyu, nung ali keka kaku lang iyampang, ni e mu katulan ing ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ku, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, atwasan ing sabla yung kasalanan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Inaus na katamu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ding taung pigtagumpen na para keya ning Ginu tamung Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Migsalita yang pasibayu i Jesus karing kekaldan king kapamilatan ding talimhaga. Ngana, ing kayarian ning banua kawangis ne niti. Ing metung a ari migtau yang karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubud na la ring keyang pekayalipan ban manyaus karing kumbiradu na king kasal. Dapot e la mebisang munta. Inya, pasibayu yang mitubud aliwang alipan at penabili na karela, Sabian yu karing mekumbira king manaya na ing kakung sidia. Pepakatat ku na la ring kakung baka ampon ding aliwa kung sese pataban. Makasadya na ing sabla, munta na kayu keni king kasalan." Dapot ding mekumbira, e ra pinsingan iti. Sinulung na ning balang metung ing lakad na. Ing metung minta ya king keyang asikan, at ing metung naman minta ya king keyang negosyu. Ding aliwa naman, dekap da la ring alipan at inubud na, penasakit da la, at melaus da lang pete. Mikakaluku ing mua ning ari at peparalan na la ring keyang sundalus at pepapate na la ring tampalasan at pepasilab ne ing karelang siudad. Kaybat na nita ngana karela, "Makasadya na ing kasalan, dapot ding mekumbira, e la karapat-dapat. Ngeni, mamunta kayu karing dalan a matau, at kumbiran yu lang datang king sidya ku ring sablang taung akit yu." Inya memunta la ring alipan karing dalan at tinipun da la ring sablang atagpuan da, mangarok la man o mangayap a tau. At ing lugal a nung nu la ikasal, kinatmu ya karing mekumbira. Inyang linwal ya ing ari, ba na lang lawan ding bisita, ikit ne ing metung a taung e makaimalan pakipagkasal. "Abe," ngana kaya, "bakit linub ka keti a e makaimalan pakipagkasal?" Dapot ala yang apakibat ing tau. Kanita ngana ning ari karing magsilbi, "Igapus ye gamat at bitis, at iyugse ye king karalumduman, king lual, karin ya tumangis at mitigis a ipan." At nganang memupus Jesus, "Uling dakal la ring meyaus, dapot ditak la mu ring mepili." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. Happy birthday pu. Balaku e yu ku i-greet. Muli na ku. Dakal pung dakal a salamat kening pamanagun yu ngening kagatpanapunan. Balamu mo, ay pin ini ning amanuan dang celebration of life, ne pu, ing kapagmasusyan king bie. At abayan yu ku kening kapagmasusyan a iti. Anya pung medyu anak-anak ku pa, neng kai, come to think of it aku, nanu ing celebration of life? Nanu ing kailangan i-celebrate, ne pu, habang e ta naman buring tutua? E wari, andat mag-birthday ka, tutua ka. E mu buring tutua. Nanu ing celebration of life? Then, king kakaisip, kakaisip, kakagunam, at miyayaliwang panalangin, you realize na ing bie mu, e mu ne man pangaintuliran. Ale? Ninu mu kekayung sabian nang karapat-dapat kung kumabie keti king yatu? Ala. It is through the grace of God. Ing keyang kalam, ya pin ing dinan na katamung bie. At ining bie a ini, ibat ya kaya. And so we have to celebrate it with much thanksgiving. Metung a maragul a kapasalamatan king Apung Ginu. Nung ini pu metung yang kapagmasusyan, metung yang masanting a paganaka kekatamu. Na ing metung a kapagmasusyan, ing metung a party, halimbawa, metung a piging, neng kai mangailangan ya pung dress code nga tamu. Ale? Atin pung attire ngana. Pota pung mekumbira ka neng kai ketang mismung invitation, sabian na keka, formal ngana. O kaya, semi-formal. Or, ngeni pu, usu itang ausan dang thematic party, ne pu. Sabian na keka, halimbawa, pajama party. Dapat makapanudtud ka. O kaya sabian na keka, Nanu kasi ing aus kanta, itang balamu dapat mag-cowboy ka, ne pu. Ayan. At sabian na keka, uy, ning tema na ning kanakung party, dapat datang kang anti kanyan. Siguru pu, tutung makarine, attire ngana, formal, kaybat dintang ka, makapajama. Ale, tutu pung makarine ita. Nya e ka makasadya, e ka makapiblas para ketang okasyun a mekumbira ka. Kaluguran kung kapatad, kaniting kekatamung ebanghelyu, dimdam taya pu na migsadya ya kanu ing hari. At king pamagsadya na, atin yang kumbiradu. Dening kumbiradu na, bandang tauli, e la dintang. Anya pin mitubud ne na naman, managkat kayu karing aliwa. At pasibayu, they have different concerns. Atin lang miyayaliwang pangabalanan, anya pin, e no na naman mebisa. At king katataulian, nanung sinabi na? O mamunta ko keng dalan, ngana, agyang ninu namu, agyang ninung akit yu, ngana. Nya ngana kening ebanghelyu, mangayap la man, mangarok la man, malinis la man, marinat la man, e gana-gana mekumbira. The first time I read the gospel, few years back, kalimta pa, sabi ku keng sarili ku, "O, ita naman pala e, agyang ninu pwede." Pero bandang tauli, sinita ne itang metung a e makapiblas para king pangkasal. Ketang puntung a ita, nyang seminarista ku pa, pagtatakan ke, bala kung agyang ninu pwede. Obat bandang tauli, sinita ne ning e makapiblas. Keni pung ebanghelyu, anyang sitahan ne, e ne mekibat ining tau. Bakit? Malamang, atin ne mang imalan a isulud, pero e ne sinulud. Kasi malyari nang sabian ita e, ale? Pero itang bitasang e ne mekibat, ing buri nang sabian, guilty ya. Ing buri nang sabian, balamu mu ing sabian na, wa pin ne, ote ku megimalan para kaniti. Mengari mu pung birthday ku ngeni, asalubung da ka keng dalan. "Sister, birthday ku, munta ka ne." O ita, atin dakal a tent keta yaku. Oneng makadaster ka mu. Munta ka makadaster kian. Munta ka makadaster karen. Ali ka, ne pu. O kaya makapa-shorts ka mung mataktak. Maka-shorts mu kene. Ali ka kasi atin na ka mangaliwang isulud. Balamu mu ing sabian na ning Apung Ginu kening ebanghelyu tamu. E man mu sa mig-effort, ngara pin deng kayanakan ngeni. Mig-effort ya mu man sana. Gewa na mu man sana itang agyu na, bang kanita, maging yang at least mu man, agyang ditak mu, karapat-dapat ya ketang kasalan a atin ya. Kaluguran kung kapatad, come to think of it again, when we celebrate the gift of life, o ini mu naman ing panagkat ning Apung Ginu. We are invited into the life of God. Itamu ngan mekumbira tamu king bie a ing Apung Ginu ing migkalub kekatamu. Anya pin, itamu balang banua, magkapilit tamu na sana ing piblas tamu, aliwa pu isusulud ta ngeni, nune ing piblas ning pangatau tamu, at least mamakma ya ketang mengumbira kekatamu. Wa, we are all unworthy of this life, ne pu. Pero, gawan tamu mu man itang effort, tang pekaagyu tamu, bang kanita ining bie a ini maging yang karapat-dapat ketang Dios a migkalub kaniti. Anya pin, pagkapilitan tamu ing kayapan. Pagkapilitan tamu ing maging maganaka. Pagkapilitan tamu ing maging banal. Uling oyni ing mimie king bie a iti. Anya pin, oyta ing piblas a buri nang ipagkalub ning Dios kekatamu. Ini mu naman dapat ing ablas tamu kaya, in our own little way, in our own little efforts, panikwanan tamu pu na mibabage ya itang bie pigkalub na kekatamu, ketang piblas a gagawan tamu kaniti king Apung Ginu. O yan pu ing hamon kanaku at king balang metung kekatamu. Baluan yu pu, it's not only the gift of life that was given to me, but also the gift of priesthood. E pa sapat ing midinan ku mu pung metung a imbitasyun keng Apung Ginu, ya pin ing regalu na ning bie. Didinan na pang kaduang imbitasyun, ing regalu na naman ning pangapari, ing metung a maragul a kalam ning kasuyuan, ne pu. At ini, aliwa ne namang klasing piblas, aliwa ne naman pung klasing effort ing ipagkalub mu. Na itang kekang lugud, mas lakwas dapat lungwalas para king balayan na ning Dios. Na ing kekang kapanupayan at pamanintindi, lakwas sanang dagul pa para king kayarian na ning Apung Ginu. Na ing kekang bie mismu, ngaku pin pu nanding magmula ya ing misa, ing bie, miyabie ya karing aliwa. O ita pu ing sintingan ning Kapampangan, ne pu. Bie, which means life, and bie, which means to give, is one and the same. Metung ya mu, ing bie, ibie me karing aliwa. Bang kanita, tune yang maging bie at mabie ka para king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, kening misa ngeni, aduan ku pu kekayu, ing yabe yu ku karing kekayung panalangin, karing kekayu pung sakripisyu, uling tutu yang mabayat itang piblas a sana makayakma, e mu keng bie pigkalub na ning Apung Ginu, nune king pangapari at kasuyuan a pigkalub na naman kanaku. Na sana ining piblas a iti king pangatau ku, maging yang ditak mu man, will make me less unworthy of the gift that God has given me. Na sana magkapilit ku pang lakwas. Ngeni pung panpuntu ngeni, 25 years old na ku. Ay, o maili kayu. Ikayu nang balang mamaliktad. Nung e ye pa balu kanta, tutu na kayung maklak a buntuk, ne? 25 years old na ku, and I have gone so far, ne pu. Sana ining puntu ngeni, yan ditak mu, makayakma ne itang piblas ning pangatau ku, ketang kasuyuan, ketang regalung bie pigkalub na kanaku ning Apung Ginu. At nung ali ya pa, sana rugu, saupan yu kung magkapilit, bang kanita, ining piblas na ning pangatau at ing piblas ning pangapari, lakwas yeng panamdaman, lakwas neng panamdaman ning balayan ning Dios, ing kanakung kasuyuan, anting pamidaun ning bie ku, bibie ke kaya, bibie ke kekayu. Amen. Ginu, pisyag mo ring tutung mahigpit a amanu laban karing temporal at espiritual dang pamuntuk ning kekang balayan. Tigiran mo sana ring pamangailangan ning kekeng balen. Ngaming ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Para karing obispo at kura paroko, kapilan man sana e la mimisip mumuna dikil king sarili rang kapakanan, nune ing ikakayap ding tupang mipagkatiwala king karelang pamaningat. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Para karing sabla tang pamuntuk sibiku, parati ra sanang tuparan ing karelang katungkulan, kambe ning tiyaga, epektibung pamamaralan, at kayapan a pilubluban. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Para karing sablang mabibie lalam na pa ning karaniwan a pamangailangan ning tau, asaupan no sa ning balang metung kekatamu, bandasan da ing uri ning bie a karapat-dapat king dignidad ning tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Para kekatang ngang makatipun keti, parati ta sanang magkapilit mitmung katapatan at tulang tupad karing sabla tang responsibilidad, banding mipagkatiwala kekatamu, a Akwa rang abalu king kekatang pamibie-bie ing mabilug nang kabaldugan ning lugud at kasuyuan Kristiano. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, lelangan mi ing tau ban magobra at manakit tula king kekang amanu. Ipagkalub mu kekami ing katapatan, parating magobrang masalese, at kambe ning tula, ba keng maging karapat-dapat a katambayan mu king pamitalakad king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mi iting sakripisyu anting metung a banal a pamilibayan regalu king pamiyampang mi king binye mu kekami, tanggapan mi ne man sana ing regalu ning kekeng sarili. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau. At inyang mengaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na, ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi, makisanmetung ya sa king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na i Noli, Leonor, at Edwin, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, miba Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at sadsan, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan niting sakramento, gawan mu keng metung kang Kristo, king lalung pamakiwangis keya keti king yatu, dasnan mi sanang makirake king ligaya na karin banua, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting bigkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo, ing Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, ing Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Bayu ke pu ibie ing bendisyun, pasalamat ku mu pu kekayu ngan a pesitagun kaniting misa, at bie-bie tamung menalangin, sundu yu ku pung pangadi, munang dili, karen pung kaparokya tamu keni king Good Shepherd Parish ning Bulaon, dakal pung dakal a salamat king eganaganang pigkalub yung kayapan at ganaka kanaku, dakal pung salamat kekongan. Akakit ku la rin pu ring mapilan a dati kung parokyanos from Model Community, Porac, o reta pu, dakal a salamat king pamamunta. Then pung from, deng bahay pari pu, big pa-excuse la uli masyadu lang marayu. Then pung king Hensonville, mapilan, atsu la pu keni, sasaup la pu king kusina. Then pung king Christ the King Parish, atsu la pu keni, o reta pu, palakpakan tala. Dakal a salamat. At ala na ku siguru ngan kakalingwan. Siyempre pu, pasalamat ku kareng familia ku atsu keni-keni, kareng kapatad ku, deng bayo ku, ever supportive and very ing lugud ampong pakamal. Then pung pangunakan ku, atsu la ngan keni ngeni, deng manuyang, deng apu, Dakal pung dakal a salamat. Palakpakan tala pu reng Ocampo family. Nung pu tunggal-tunggalan, masyadu la pung dakal. Total every December, pakilala mi la pu kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan, dakal a dakal a dakal a salamat king pakamalat lugud yu.